Fi wastad wedi teimlo mor frwysfrydig bod addysg yn gallu sbardino creadigrwydd a chwilfrydedd ymhlith pobl ifanc, a mae'r gwaith y cwricwlwm yma yng Nghymru yn helpu plant a phobl ifanc i gael y profiadau a'r wybodaeth i ddod yn ddinasyddion sy'n becso am y byd a'i gilydd. Beth sy'n gyffrous yn y gwaith dyn ni'n neud gyda Adnodd yw fydd yna deunyddiau ac adnoddau newydd ar gael i'r proffesiwn ac i'n dysgwyr cyn bod yr cymwysterau newydd yn dod mewn yn 2025. Felly heddi ni wedi bod yn trafod gyda'n partneriaid ni, gyda'n gilydd ar gyfer y tygau newydd. Mae'n gwbl allweddol bod ni'n gwneud yn siŵr mwyn bod y pobl ifanc yn gallu cyflawni potensial, bod nhw'n cael eu darparu gan yr adnoddau gorau iddyn nhw, ond hefyd bod yr athrawon gyda'r mynediad hynny, yr adnoddau o radd flaenaf mwyn i cynorthwyo nhw wrth addysgu'r cwricwlwm newydd. Beth sydd gyda ni nawr i cyfle i creu set newydd sbon o adnoddau i bod yn siŵr y dysgwyr wedi cael cyfle i matcho dysgu nhw gyda themau sy'n canolog i cwricwlwm. Wrth i Adnodd gael ei sefydlu fel corff newydd, mae'n gwbl allweddol bod y sgwrs yna'n parhau rhwng yr ymarferwyr ar lawr y dosbarth a Adnodd fel corff. Felly mae cynnwys llais athrawon, cynnwys llais dysgwyr yn gwbl ganolog. Mae gweithio i Adnodd yn gyfle hynod o gyffrous i sicrhau bod gan bawb fynediad hawdd at adnoddau hygyrch dwyieithog o safon ucha fydd yn cyd-fynd gyda'r cwricwlwm ac yn cefnogi profiadau addysgol dysgwyr. Bydd yna gyfnod o drafod a gwrando dwys wrth i ni'n mynd i'r afael ar anghenion yn y cwricwlwm, beth yw'r bylchau a shwd i ni'n symud ymlaen, a bydd y gwaith yma o wrando yn bwydo mewn i'n cynllunio strategol ni, bydd yn galluogi ni weithio yn hir dymor ac yn greadigol.